Ba bantu awak Google. Bantu ak di ruang gadang. Dia kadang lah tiap si Google kan tu salah. Ambok ke lawak te, ancak ambok dah kan kadang dia tiap. Wih dah. Halo udah kamase udah indak takan ajo awak lai. Lain dak kama-kama di Google. Kok kini yo gak minggu-minggu patangku yo gak sibuk benar di studio. Dia melatih orang melagu, membuat orang lagu untuk direkam di YouTube. Kodak suko ka awak usah udah batanyo-tanyo ka awalai. Udah menghubungi awak katiko para lu sajo. Lain tak kena. Cuman disibuk saya tuh. Tidak bisa menghubungi Google dah. Awak sibuk lomah dah. Dak udah sajonan sibuk doh. Tapi walaupun sibuk awak lai takan ajo udah tarui. WA awak dak udah balewatkan sajo. Bilo Google mah WA, mah masuk WA Google lah. Acok dan WA udah, tapi dak udah baca doh. Kadang balewatkan seudah sibuk sejo urang. Awak dak udah anggap, patang udah hilangkan pulau terakhir dilihat di WA. Malu pernah wak hilangkan terakhir dilihat. Lai wak, tak ada wak tati WA tu. Terakhir dilihat lah masih ada. Status online masih ada. Dak picayo dendo udah pangicuah. Sajaklah pandai mambao ceweko. WA dendak udah calia kadang udah lewatkan sajo. Dak ada wak lewatkan WA Google. Bila wak lewatkan, kok ada tu apa boleh. Mungkin iyo tu kalau ada orang WA, mungkin nak sedang sibuk. Kadang sedang menyanyi, kadang sedang membuat foto kan. Sedang menyanyi bah ke WA orang tu. Sedang melatih orang vokal bah orang ke WA orang. Mungkin tu salah paham itu dalam mak salah. Suko hati anglah muak den. Waang kuciang ayah. Kini kapai kama udah lai. Kini rencana kapai kabaurui wah. Badan panek-panek wah. Badan dak lama kapai baurui yo lo. Aku dapat aku kolek karek lo, buk ko cek kolek ganteng weh. Kalau gek ko dirubah lo karek buk estek lo. Itu nama kasut nah. Allah bana udah kare rambuik udah nan bantuak buruak udah dak kabar ubah gai tudo. Udahlah gaek. Yo jadilah. Yo lah gaek tapi wak kan yo nak pengen yo tampil masih mau bercurang macam muda yo kan ni. Kena masalah gitu. Di mana rancak sampai bauri dalam mak Google. Refleksi dia ya bar. Tampek refleksi nan ranca di Pajabar bersop. Nan punyo kawan ang Alvaro namonyo. Sampai Alvaro? Iyo, manga ko heran lo anggai. Ini penyanyi Davista tuh. Tapek bana, Davista ko nan punyo Evi Saputra. Alvaro ko tukang pukulnya. Emangnya ada sampai buka refleksi tuh. Yo karek abu kayak. Iyo keceden, ba ako nyinyawa angko. Oh, di mana sampai Google? Di Ciledug. Jauh apa lah? Kok jalan kaki ang 2 hari 2 malam baru tibo sinana. Jadi mula rencana yo ke kaburu panek-panek badan nak. Badan panek-panek, kepala sakit. Tiba aja leh. Pak terpaksa keluar jadi pitih kan. Rencana jo siapa kapai nah. Jo Evi Saputra. Lai tahu Google Evi Saputra ro. Ba alo indah katau di dende anglo. Evi Saputra ko adalah penyanyi dan nan punyo channel Davista Official. Tinggal di Ciracas. Iyo, ayo itu. Iyo. Hanya produser nah. Hanya pandai lah lagu nah. Jadi penyanyinya lah banyak ni Google. Sementara nyo monetes nah. Iyo lai tahu denah lah banyak penyanyi baru nan nyo rekam untuk YouTube nyo. Contohnya Alvaro, Cici Amelia, Aditya Zona, Andi Lubas, Nelvi, Ferdi Pasang, Usman Kuswi, dan lain-lain. Tamaswak Jowa Anggai. Kan lai baduo soa angpai. Lai indak bawa cewek lokolah. Iyo berdua sih kami pai ada ke cewek jangan cemburu dulu leh. Ada kami bawa cewek. Nah, kalau ada kami, kau kapi tempat nyo dulu, aku jangan nyo pai nah. Aku tanya lah Google ke nyo, bertanya lah Google ke nyo, kau yo dapat cewek. Indak, maleh denyo.
Mangalo itu nan kaden tanyoan. Banyak karajo den lai. Lah. Wah jalan jalur deh. Aku lah tipu dampaknya kok. Tunjukan jalan deh. Yo malah. Yo Google. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Google. Apa bantu awak Google? Bantu wak di ruang gadang. Dia kadang lah tiap si Google kan tu salah. Ambok ke lawak te, ancak ambok dah kan kadang dia tiap. Kui dah. Tapi yo dak rancak do. Apo nan kaden puji. Itu bah caro oleh bah amu dia abuk ke dikarek deh. Kau botaan tak mungkin dah. Kau disingkek mana dah lo mungkin sama dia kalau singkek kau buruk je kecik Google. Segagah aku Mode apo bana potongan rambuik udah tetap buruak nyodak ado gagah nyodo. Sedangkan lai barambuik buruak apo lai botak. Udah penganda lah kau. Pasrah selah lai. Kecik orang lain rancak kecik Google je buruk ni. Banyak yang ngecek rancak bang. Urang nan mancaliak rambuik udah gagah mungkin matonyo rusak nah. Bukan rambuik udah nan salah. Bantuak udah bananan parah. Panjangkan selah rambuik udah sampai ka ikua. Bah? Panjang aku coba lah bantu siamang lah bantu panjang. Buat agak buat. Tu coba gorila bantu aja. Panjang lah buat. Cocok bana. Pas bantuak gorila. Bah modern dah ada di Google. Ngerancak dulu Google gue. Kalau manuruik awak rancak udah dak barambuik kulit tetap hitam. Paruik gadang. Atau panjangin bana sampai kalutuik bantuak urang gilo. Buliah tambah banci urang ka udah. Ayo malah. Kecil tiok di Google. Mbok gelawak kat stek. Udah bantak je dah harus. Muka minyak-minyak Google. Au bek muka minyak-minyak Google. Muka ba minyak banyak pelembabnya. Tapi nan cocok deh udah badak bare. Badak bare? Malu ada orang jual badak bare di Jakarta. Tak bisa ada badak lain itu. Selain badak bare. Lai, banyak nah. Muka udah kasih bantuak daun pimpiang. Jadi badak apo sajo dak cocok do. Hanya badak bare satu-satunya harapan. Tu kini kapai kama udah lai. Dah do kama-kama ada dah. Dah ngari abu aku. Mandi ni jaleh je lu. Ke sampo ndak ada Google. Sampo nan cocok tu abu aku Google. Sampo nan cocok jo udah adalah rinso. Untuk mencuci baju nah. Saya itu basuh. Yo karena rinso banyak ruoknya dan bisa membunuh kutu kapalo udah. Ini yo sen. Bang tanya serius, jawabnya serius loh. Tu serius nah. Bilolo dendak serius tapi udah batanya dan tunjuan. Udah dak picayo. Tu ba akece den lai. Mandi sabun ala. Jo sabun ekonomi. Kalau indak jo sabun kep tombak. Atau sabun pancuci piring. Karena sabun pancuci piring bisa maangkek kotoran berlebih dan minyak-minyak nan malakek di badan udah dan bisa ube panau udah. Rancak kau buat ni. Rancak kau ni. Kok kan hati cewek kau jangan salahkan awak lah. Dia buat apa? Kau cemburu lah. Kau apa cemburu? Siap pulo nan kakanai hati ka udah. Manga pulo den cemburu banyak cowonan ganteng-ganteng mangga dua den mah. Udah pilih kok bapitih makan surang sedak takana jo awa. Minta pulsa saratui ciek dah.
minta pulsa. Dari kini sedang nak pitih juga lah. Sedang sayuk pitih, tak ada pitihnya. Tuh kan, dak bapiti setarui, alo udah ke awak jadian pacar tuh, pacaran butuh modal dah. Udah ada pitih tu bagian, gel, bertransfer. Ngam panik nah ni nak. Waang panik setarui, katiko tasasak ang bata nyoka den, giliran den minta pitih hindak ado. Kalera namo itu mah. Ayolah kok ada pitih kok dia kiring kok dah. Kini je nomor rekening. Lah, buat ke mandi je lah sudah tiambuk kata-kata badan. Kok udang deh. Ayolah. Okey. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.